ni mẹ. Ye. Ọmọ, u khian te khama mwẹ wẹ, wẹ ma rẹn vbene ima ya re, vbene ima ya da ẹvbo owa na. Ne u khian tama mwẹ wẹ uwẹ ma rẹn ẹrọ. Iye mwẹ, uwẹ ma rẹn vbene ima re, wẹ ne uwẹ na rẹn vbene imẹ wa rrie oya rẹ, vbe wa ke do finish secondary school na. La wo wo ni. Iye te mu idan mu ẹgogo, ọ ya mwẹ ne uwa ta na na. Iye, u kpokpo egbe mwẹ. Ẹ i kpokpo egbe. Ye gia sẹ emwi ya ye Osanobua obọ. A i miẹn emwi ne Osa i sẹtin ru. Osanobua ne ọ suẹn do sẹ ẹdẹ nẹ na, ọ vbe wẹ fo. Ẹ i kpokpo egbe ye ọnii sẹ. Ye, ma ye mwẹ ra. Erha ima wa ye ra agbọn vbene a wa guan na. Ye vbọzẹ wẹ ma na bu ẹre ne u ya khama ẹre wẹ, I vbe finish secondary school nẹ o, iran khian la university na o, de wẹ hẹn tin vbọ, ne u bu ne u ya nọ ọta. Ah. Ẹmwata nọ ye, uviẹn wa gbe yi. Ẹmwata nọ, u ya bu erha ima, tama ẹre ivbi ẹre finish secondary school nẹ. Ya khẹ wẹ na wa khẹ khian ẹre, u kie ẹre. Rhunmwuda wẹ ọkpa ẹtin mu ẹtin na, u ẹtin ye, u ẹtin. Ẹn, erha ima, ya nọ ọta. De emwi ne erha ima, erha ima. Eyọn bi ima, ya bu ẹre. Mama use ne sesi o agbọn o. Mama use ne sesi o ye. Mama use ne sesi o agbọn o. Mama use ne sesi o ye. Iye wa ghi ma ziegbe, wa ghi ma ziegbe o, a miẹn aghẹ ni ziegbe mu ke ne a ka ye mwẹ o. Iye wa ghi ma ziegbe, wa ghi ma ziegbe o, iran mwẹ gha ga ike ru ye. Mama use ne sesi o agbọn o. Mama use ne sesi o ye. Mama use ne sesi o agbọn o. Mama use ne sesi o ye. Ye vbọ hẹ? Vbe erha mwẹ hẹ? U vbe gu mwẹ vbe tota nẹ, I wa lu uwu ovẹn dee, ovẹn wa lọ vbe dee. La ya sa mẹ vbe wọn. Kọe. Ọtẹn vbo? Ọ rre igho. Ọ rre igho? Evbare kue rrọọ. Evbare rrọọ. Zẹgẹ kọ. Okay. Baba, iyoro ẹdun nọ wẹ. Ọ iyoro. Azẹ ne ọ ma ma ni. Ọ rre, ne I do rhie igho ne irẹn. Ghẹ ibiẹka ni khian la university. I na wẹ igho, wẹ. Irẹn ọmwa na, sisi rre ọmwa kherhe. I na vbe khama ẹn na sẹrriọ wẹ, I ka khama ẹn wẹ, emwi ne ọ dekan dekan ibiẹka ni, I ma ọnii werriegbe họn vbe họ. Ọ gha werriegbe rhie owa erha ẹka, ọ na rhie ọghe iye lele ẹe, iye ohiẹn egbe kuẹ. Wọn na nian. Ẹ na khama ẹn wẹ, ẹrinmwi mẹ ghi mẹ fi emwi werriẹ. Ẹ na wẹ imẹ mwẹ, mẹ ovbi egbe ẹwae. Eyọ ọghe Osifo, iran ọghe Oshodi ne erha ọba. Iran wẹ ẹrinmwi khin, ẹrinmwi a ta ẹmwẹ nẹ, ẹ fi ẹe werriẹ, ọ gha fi ẹe werriẹ ọ yi. Mẹ ka họn ni vbọ. Uwẹ nẹ vberriọ. Wa mwẹ ẹwaẹn nian, wa bu iyuẹ dee. Uhunmwu na rhunmwuda, ọ wa vbe wẹ emwi abe ni ku, ọ gha vbe sẹ egbe ẹre vbene I tae, erriọ wẹ, a fi werriẹ vbe rrọọ. Ọ ya tama. Ọ na izọ wẹ viọ, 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 ọ na ikpa. I ghẹ lu mudia, I ghẹ yo ghẹ rre. A na la owa na, a na họ werriẹ. Ọ wa vbe wẹ ẹse ne u ma na rhie igho ne iran. Ma rhie nẹ o. Mama use ne sesi o agbọn o. Mama use ne sesi o ye. Mama use ne sesi o agbọn o. Mama use ne sesi o ye. Kube ne uwa ya ke igue a dee ke ne ode a dee, erriọ uwa ye. Ọ ghi ru wẹ na ye, I ma guan vbe sunu. Wa o. Ye, ye, ma ghi vbe ọmọmọ, ivbi uwẹ ma hin. Ye, vbọ sunu vbe igue? Ye, gu ima guan la, vbọ sunu? Vbọ sunu vbe igue? Iya, inu ta wẹ gha khian nọ mwẹ. Ọ te va ọkpa. Ọ di mi rhie ewanniẹn yi gbogbo. Ye, rhie ewanniẹn ye ya. Ye. Ẹ o, mudia o. Te erha ima wu a? Ah, ẹmwẹ wẹ ta na, te ọ sẹ ni fua. Te u ya gbe baba wa. Ọnii sẹ, erha ukpa ma wu, ọ wa ye erha gbe. Vbe I ya khama ẹn nodẹ wẹ wa khian suẹn university. Ọ ye obọ gbe obọ, ọ wẹ irẹn mwẹ kọbọ, irẹn mwẹ ekpẹn, irẹn te mu ọna na ba ne irẹn ye. Emwi ya fẹ ọ ye egbe guọ mẹ ma. Ye, emọ ne ọ biẹ. Ẹmwata. Iye. Emwi ne ọ kan gba, ọ wa ma kan irẹn, iye, iye. Ọnii emwi gbe ne ọ wa guọ mẹ ne I ya ko re ne egbe mwẹ emwa na na. Ye, irẹn vbe ọna mu o. I wa rẹn. Ọnii usunu na tota siko. Iye. Yo. Osanobua, emwi ya, a i miẹn emwi ne ọ rre nẹ fo. Ọ ma mwẹ nẹ, ọkpa ne imẹ wa ro, I te ho ne uwa ya ye owa school, ne uwa ye owa ebe. Sokpan ọkpa nọ, I sẹtin mu idanmwẹ ẹgogo. I sẹtin mu idanmwẹ ẹgogo. Vbe ọgẹdẹ ne I ya wo na, ẹ a ya zighe sukuu. Orhue, wa ye school. Ye. Ya step down, Orhue, ya ye school. Ah, sister. Sister, wẹ sẹ. Iye, baba. Osanobua, uwẹ ke ne otọ ẹghẹ na miẹn uwa mẹ wọn, ọ na bu ẹzẹ ye uwa. Uwa rẹn vbene I ye, baba, ọ na rhie ọmọ na mẹ, ye ghẹ wu. Ọna ọ gele rhie ma mwẹ wẹ iye mwẹ ọ gele khin. Emwi ne u rhie obọ yi vbe ẹdagbọn wẹ ya fẹ ẹmwẹ mwẹ, te ya khian dinna odẹ nọ. U gbe vbe ẹko mwẹ nẹ, orhue ne ọmọ, u bẹghe emwi ne ọ tuẹn ru nọ nia. Ma, wẹ sẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ovbi awaye na, ne dadọ ghẹ ta emwi ne ọ ho ne uwa o. De ne ọ gha rrie store nọ o, ne ọ gha rrie igho nọ, wa wa tae. Vbe miẹn ye store. Vbọna wa miẹn ẹn wẹ orhue, a te gba ta emwi, wa ye store. Vbe uwẹ a miẹn vbe nene store yi, vbe u yi igho. Yẹrẹ ya tae, ye miẹn ye store. Wẹ muẹn ye sia ẹre. Uwẹ i nene vbe university. Ẹhẹn, ọmọ ne ọ rrie igho, so that avbe ọmwa si ẹre ni, iran gu mwẹ mu emwi yu. Ya ode, ya ode, plantain. Sister, wẹ emwi ya nian. Ka ugu nu ẹmwẹ. Akpọnmwẹ wu mẹ ọtẹn nọ diọn nọ ma. Osa ẹmwẹ ne I ye ọ na vbe rhie ọtẹn na mẹ. Sister, iwẹ mwẹ wẹ. Sister, iwẹ mwẹ wẹ gbe. Ahian, I vbe wẹ mwẹ wẹ. Ne u ya mu mwẹ ru, ọ ma irẹn. Ọ ma ye. Wẹ a rhie wẹ ya khian emwi. Wẹ vbe ugbo ne iran mu ne ima, ne ima pump ni, ọ digba gbe wẹ kpa ẹtin wẹ, gu mwẹ ya wọ ni, wẹ vbe die store ya. Iyo. Wa, u gha nẹ nian, dadọ gha, ẹ ka mẹ vbe gu ma khian emwi kẹ mwẹ. Dadọ gha ya mu ni. Ka mi orhu emi, ọ ya miẹn. Kpolẹ fo. Ya kpolẹ fo. Asa. Vbene wa fu ẹgbẹ, you know. zẹgbe o, iran mwẹ gha ga ike ru eye. Wa ma use ne sesi o agbọn o. Wa ma use ne sesi oye. Wa ma use ne sesi o agbọn o. Wa ma use ne sesi oye. Wa ma use ne sesi o agbọn o. Wa ma use ne sesi oye. Wa ma use ne sesi o agbọn o. Wa ma use ne sesi oye. Iye wa ghi ma zẹgbe, wa ghi ma zẹgbe o, a miẹn aghẹ ni zẹgbe mu ke ne ga ye mwẹ o. Iye wa ghi ma zẹgbe, wa ghi ma zẹgbe o, iran mwẹ gha ga ike ru eye. Wa ma use ne sesi o agbọn o. Wa ma use ne sesi oye. Wa ma use ne sesi o agbọn o. Wa ma use ne sesi oye. Iye wa ghi ma zẹgbe, wa ghi ma zẹgbe o, a miẹn aghẹ ni zẹgbe mu ke ne ga ye mwẹ o. Iye wa ghi ma zẹgbe, wa ghi ma zẹgbe o, iran mwẹ gha ga ike ru eye. Wa ma use ne sesi o agbọn o. Wa ma use ne sesi oye. Wa ma use ne sesi o agbọn o. Wa ma use ne sesi oye. ghwoghwo, u mwẹ vbene uwa ye. Vbe u yerre wẹ tota ọtuẹn ne ọdiọn na, ọ mu egbe rrie otọ, ne uwẹ ya rrie school, la ghwoghwo, ẹ ye ekhue mu mwẹ lahọ, la ghwoghwo. Ye, ah, I ka khama nian, I ye ekhue muẹn. Ọ ma, de u na kha vberriọ wẹ u ye ekhue mu mẹ. Wa yerre odẹ ni bu uwa re, wẹ okpia ne ọ ka vba owa vbe owa, ọnii ọdafẹn uwa. Ọ gha rre gha ba, ọ na khọ. Irẹn wẹ te u rrie school na nian. Ẹ ne u ma miẹn evbare, u ma miẹn igho, ne u ya khian egbe ruẹ ba mwẹ igho. A deghẹ u wọn nian. U wọn a? La ghwoghwo, ẹ khian egbe ruẹ ba mwẹ igho. Ye, ah, I khian egbe mwẹ. I ka khama, I khian egbe mwẹ. Ah, I khian kpa. Iye. De ne ọ khian ye khian egbe ba? De ne ọ khian khian egbe ba? La sia ẹre, ọ ru vbene u kha. Je ghẹ wu. Ma ye. La ghwoghwo mwẹ. Ẹ khian rre o. Ye viẹ o. Ye bye bye. Ye ya le ba o. Ide ye. Obiẹ wẹ o. Eye. Osabuẹrọ ni mẹ. Baba la, suyan yo ni suyan rre mẹ o. Ini igho ya khian ọghẹdẹ wẹ yi? Ọna 300, 200 vbe ọna. Nọkpa ne ọ rrọọ 150. Ẹn, ọ ma, ota nẹ, u mu gun mwẹ vbe uwa ma. Ọ ma baba wẹ sẹ. Sokpan baba, I ma wa wẹ, dekun ne uwa wẹ ye. Ọrẹ wa gberra the third street, vbe wa, Ogiso Street ni. Wa wa la the first turn by your right. Okay, wa gberra Ogiso Junction. Street nọkpa. Fine. Ogieva Street. Thank you. Ọ ma baba. I expect wẹ ma. Ọ ma baba. Yeah. Ya re dọmọ. Wa ise street ni. Wa anybody wẹ rhie nọ wẹ unẹmwẹ owe Chief Akugbe, u gualọ owe Chief Akugbe, iran gie ma wẹ. Chief Akugbe. Ọ ma baba wẹ sẹ. Dọmọ sa. Ya rre vbe ẹghota. Dọmọ baba wẹ sẹ o. Khian zẹ kpẹ, dọmọ sa. Sẹ o. Iye mwẹ, Iyorhue. Ọ vbe ne ọ ma bun gbe. Iwinna na, iwinna na ru vbe gha van na. U gie ovẹn ka tuorre ne ọ ke gha winna na. I na mudia khẹ ẹghẹ ne na ta na. Iye ghẹ gua rre, ọ vbe ke igho rre eva. Ẹghẹ kotọ vbe dẹ gbe vbe khian. I vbe ya wẹ, avan na kpa kẹkan. Ẹ wẹ vbe ya vbe mwẹ ẹghẹ ne ọ ya, ọ ya mwẹ vbe do ya wẹ ne uwẹ na. Ẹ vbe gbe ọzẹ kpẹ ba ni ẹ vbe rhie store ya vbe tota. Ẹghẹ vbe ghi rrọọ vbe iye mwẹ. Ee, orhu egho. Orhu egho school. Aye, ẹmwata gele ta, aye. Egbe ọghe vbo? I te mu emwi ne iran gu mwẹ le vbe odaro evba. Vbene I ya muẹn. Ee, ọ ma. Kọ. Kọ. A mẹ egbe. Kọ. Enibokun ne ọkhọkhọ ne uwẹ. Inu igho ya I khian ọghẹdẹ ruẹ na yi? Ọna 150, ọna 150, ọna 250, ọna 200. Ukpọnmọ ni Imose, Imose vbe Ẹkhuẹmila. Ẹkhuẹmila, larre gbọn, gbọngbọn mwẹ. Ẹhẹn. Okay. Mẹ mu ọghẹdẹ ne iran die owa, wa nian, I na wẹ, rhunmwuda kakabọ wẹ mwẹ wẹ, ma bẹghe ọkhanmwẹ nọkpa ba, ọkhanmwẹ ne ukpogiẹ nẹ ni khin. Ẹ Mose. Ọ Mose, baba. Ose wa nọ nọ. Igho ne uwa do ọkpa vbe usun iran. Igho ne uwa ọkpa vbe usun iran. Ẹ, mu ọghẹdẹ bu iran dee. Iran ọkpa vbe usun iran. Epa ra igho mẹ ni kpa. Ẹ, ma bẹghe avbe oyan gha wo tiri ne ọ rre ẹgbẹ ruẹ na. I sẹtin lu igho yan iran, emwi ya fẹ ghi fo. Wan. Epa, u mwẹ emwi ne uwa ẹtin. U mwẹ emwi ne uwa ẹtin. Emwi ne u gualọ, emwi ne u mwẹ ne u khian lu wẹ ke hẹ. And ẹ khian gba mẹ. Epa, igho mẹ ni kpa evba rre. Wẹ igho ni mẹ, wẹ ghi vbe a sa. Igho wẹ vbọ problem wẹ a? O, epa, igho mẹ. Igho e problem mẹ. Igho e problem. De igho e problem mẹ. Iye gha khian ọghẹdẹ lele abu vbe khian. Igho ni ọ e problem mẹ, die mẹ ni kpa. Ẹmwata. Forester. Oh, Forester, wẹ sẹ. Forester. A deghẹ igho e problem wẹ, miẹn. Deghẹ igho e problem wẹ. Ẹ, a gie ẹghẹ nọ kẹ iyanu. Mẹ te gha ghẹ nọ. Ẹ, iyanu. Abẹghe wẹ na. Diọn ọmwa ne ọ ma ma. Wa rre. Wa ya obẹghe ibiẹka ni kherhe kherhe vbe ẹvbo na. Ẹ. Wa lẹ. Sister! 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 I tell you, Oke Street that time now. Sister, what are you? Oh, yeah. Yes. I know, before Oke Street. Igbe ma ye. Ya zẹgẹ do ikun nẹ vbe chemist vbe odọ. Iye. Ẹ, egbe ma rẹ. Dede na suẹn. Ovbi ikpẹdẹ ya nẹ, ikpẹdẹ ya nẹ. Ọmọ, ọmọ, wẹ wa je sọ kẹrẹ, ya rre bọkọ nẹ. Ẹ o, ẹ o, je sọ ya, ya bu ye vbe owa. Wa rrie, wa rrie, wa ya, wa wẹ khian kpẹ, ya rre ban. I ma rhie mwẹ ghe ne I ye mwẹ, I ma rhie mwẹ ghe ne I ye o, I ma rhie mwẹ ghe ne I ye mwẹ, lahọ ne u si egbe o. Ye, ye. Orhue, orhue, orhue nẹ. Kọ ye. Ye gbe ye. Kọ. Imi ọwẹ ya dughu. Ye kọ. Ti ọ zẹ ye. Kọ. Ẹ nọ suẹn ye. Ela ẹhun mwẹ, wẹ ma ẹmwẹ gho, ela wo wo. Kọ. De ne mu ẹkpo ye uwa. Kọ. Kọ. Wa ma use ne sesi o wa gbọn o. Wa ma use ne sesi o ye. I ma rhie mwẹ ghe ne I ye mwẹ. I ma rhie mwẹ ghe ne I ye o. I ma rhie mwẹ ghe ne I ye mwẹ. Lahọ ne u si egbe o. I ma rhie mwẹ ghe ne I ye mwẹ. I ma rhie mwẹ ghe ne I ye o. I ma rhie mwẹ ghe ne I ye mwẹ. Lahọ ne u si egbe o. Larre, vbọ khin? Vbọ khin? Iye mwẹ nọ egbe ma rẹ, I rhulẹ dee chemist do dukun nẹ. Ẹ o. Iwu. Vbọ wẹ yi? Ẹ, egbe ma rẹ, I vbe fever nọ, I ma rẹn, baba. Ẹhẹn, wẹ na, ọzọ wẹ na mu ẹre hospital, wẹ na do a dekun wẹ, na winna. Baba, ẹmwata ne ọ wẹ hospital ma sẹ, sokpan igho rrọọ. Ọ ma ghi khian emwi rhọkpa. I yi igho, sokpan igho ne ọ lele mwẹ a dee, ọ ma digba vberriọ nii ne I ya ye ẹtin ya mu ye evbare hospital. Ena vbe ni zẹgẹ gha do dughu dẹ vbe chemist nẹ. Ọ na tama wẹ. Emwi ne I tama wẹ ni, de u kue yọ mwẹ, I mu ẹre rre hospital ne uwa, I ya zẹ igho yan rẹn. Epa, erriọ uwẹ ye a? Eh? Epa, di mẹ kue ye uwẹ re. Erriọ uwa sẹ epa. I tama wẹ ye egbe ma rẹ ye vbe, wa vbe ni kue yọ wẹ, vbe ya kue yọ wẹ. Wẹ ne tie ọmwa ne ọ ru tu ọmwa, mẹ kue yọ wẹ. Mẹ kue yọ wẹ. Epa, I re nu ọmwa ye kue wẹ. Emwi ne uwa ni ẹ khian gba nuẹn. Rhunmwuda u gualọ emwi hia fẹ ne u khian unu ẹ ya lọghọ kere. Ẹ gba nuẹn. Ibiẹka. Ayo ayi mudia tọ dee. Ta ibiẹka. A ta nẹ, ayo ayi mudia tọ na dee. Ye! Iwa nena. Ẹ o, ẹ khian, ọ khian rre ye do tota. La yo vere do tota. E la yo vere. Iran wẹ ne uwa rẹn wẹ, ne uwa khian, ọ khian rre. Tota. Ẹ khian, ọ khian rre, iran ma wẹ ne uwa khian, ọ khian rre. Tota. Ye, wẹ ya te rrie? Mẹ te vbe rhie emu mẹ, ọ vbe owa na tota. Vbe rhie emu wẹ? Iran ma wẹ ne ovẹn a rhie emu wẹ, iran wẹ ne u tota wẹ, ne u gba mẹ sa wọn. Ah? Orhuẹ. Wa unu do ya tota ye stand, ọtuẹn ne ọ do vbe na do wa do vbe gba mẹ sa wọn. Ye, ọtẹn mwẹ rre store, ọ rhie igue, ọ hẹ a khama erha mwẹ wẹ egbe ma rran wẹ. Ọvbokhan na, ọ ka tama mwẹ ọ ke ya khian. Eh? Iye, wẹ vbe ta vberriọ? Erha zẹgẹ ọre. Erha zẹgẹ ọre. Erha mwẹ zẹgẹ ọre. Ẹhẹn, erha mwẹ ma na zẹgẹ ọre, a rẹn wẹ ọ gha khian, ọ ya khama erha mwẹ wẹ egbe ma rran wẹ, a rẹn wẹ erha mwẹ ma zẹgẹ ọre. Gie ka khian nẹ. Ọmọ, wa ru ne u ya do a ke store na, vbe kherhe na miẹn wẹ vbe lo owa na, wẹ vbe rhọkpa rre owa na. Iye, iye, ẹmwẹ agbọn na, ẹ i wa ghi igho. Ẹmwẹ agbọn na, ẹ i wa ghi igho ye. Agbọn wẹ, ẹdẹ agbọn wẹ na, ọ ma sẹ igho. Ọ ma sẹ, ye la wowo, la wowo, imẹ vbe emwi uwẹ, la ọ. Vbene ọ wẹ wẹ a ma khian emwi, a miẹn igho ne uwa ya zẹ ighe school. Ọghomwẹ, igho ne u tie ebe ne u do gha re dọkitọ. Igho irre agbọn, ọ yẹn emwi na sẹ. Iye, I gha ye school fo, I gha khian dọkitọ vbe akhuẹ, u gha rhie emọ ne u biẹ. Ẹ ghi te mwẹ uwu, ọ ma sẹ ẹghẹ ne uwa ya wu ye, ẹ ghi te mwẹ uwu. Ye ghẹ te uwẹ khian wa tọ, wa i zẹ to, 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 do kpẹ. Ye la wowo, ẹ ghi te mwẹ uwu. Wọn, ye la ọ, la ọ. Ye gha ta vberriọ, ye la ọ. Ọsẹ, wọn, egbe a ra wọn. Mama use ne sesi o agbọn o. Mama use ne sesi o ye. Ovbi wẹ la baba. Irẹn, I siẹn ruẹ ra? I ma siẹn, ovbi mwẹ okhuo. Baba, la wẹ, ẹ i ma wu la, ẹ i ma wu. Ẹ, ọghọ ni vbọ? Ẹ gu mwẹ họn. Ọghe ne iyuẹ ghẹ wu ne ọ rrọọ ni, u wa mu unu mu ghobọ kpa. I ma ho ni werriegbe ye ọmwẹ na ya họn. Rhunmwuda oghọghọ khian gha nọ ne imẹ, vbe a bẹghe wẹ iyuẹ wu. Ah, baba. Ne iyuẹ wu ni rẹn imẹ ye. Iye mwẹ gha wọ bẹghe ibuda. Ya bọe, emwi ne ọ rhirhi ru vbe ẹghẹ ne ọ kpẹre, la wo baba. Vbe yale ekhue ma ni ru. Ẹhẹn. Yale ekhue baba. Yale ekhue wa ni vbe mwẹ ni, I ma siẹn ruẹ, wo mwẹ. Ẹ, ọ vbe zẹ ne uwẹ na mẹ teach ọta ye emwa. Vbe I na wẹ ne I ghe emwi ne iye uwa guẹ, ne uwa guẹ ni. A lele utan mwẹ yẹn ta koko rẹ sẹ do. Wẹ emwi khẹ na. Emwi ọkpa ne ọ khian ya mwẹ ye emwi yọ ya bọe. Ivbi mwẹ ne ọ gbele ua, ọ i viọ ehia fẹfẹfẹ, ọ i viọ ọkhan mwẹ. Ọ gha mẹ te viọ iran ya gu mwẹ, I gha ya bọ ẹe. Baba, baba, ọni sẹtin sunu na, ẹ yọ gbele iran, baba. Ọ ma. Ẹyẹn. Baba, ọ ma ọkpa eva vbọ. I tama wẹ nẹ. Lahọ, baba, baba. Ya iwẹ ni tama wẹ. Mu a dun. Ovbi ẹgbẹ wa yi. Ẹyọ ọghe Osifo. Iye yọ ọghe Oshodi. Ne Erọba. Ẹi ni ya yi. Ẹi ni fi ẹmwẹ werriẹ. Fi ẹmwẹ werriẹ ọ ghi wu. Na ya mẹ wu mẹ wu, I fi ẹmwẹ na werriẹ. A wa gua. Ọmọ bọ. Wa mu mẹ kpotọ. Ijuọ ọkiọ ọrria. Ijuọ ọkiọ ọrria. Babaláwo wo lọ. Adumwẹ ghe ne erha mwẹ, adumwẹ ne erha mwẹ o, adumwẹ ne baba, lahọ ne u kherhe o. Okpia vbe etẹn mwẹ eso, a vbe miẹn, ọ i ke ne ọ rhie a fi ikhuẹ werriẹ. Adumwẹ ghe ne erha mwẹ, adumwẹ ne erha mwẹ o, adumwẹ ne baba, lahọ fi ikhuẹ werriẹ o. Ọvbokhan kevbe ọ ghi ye, ẹ i ye ne emọ rrie oya ẹre o. Abe ne ikuọghe erha kevbe ọ ghi ye, ẹ i ye ne emọ rrie oya ẹre o. Wa ma ru sẹ ne esesi owa gbọn o. Wa ma ru sẹ ne esesi oye. Wa ma ru sẹ ne esesi owa gbọn o. Wa ma ru sẹ ne esesi oye. Iye wa ghi ma ziengbe, wa ghi ma ziengbe o, a miẹn aghẹ ne ziengbe mu ke ne a ka ye mwẹ o. Iye wa ghi ma ziengbe, wa ghi ma ziengbe o, iran mwẹ gha ga ike ne uwẹ ye. Iye ghẹ wu. Ma ye. Ọtuẹn wẹ u rhie igue ne sisters, ọ ya wa ke ọdọ ni rre. Ma guan vbe ọ sunu. I ma ọnii guan rhọkpa guan. Ẹ o, sister. Sister, gu ima guan. U rhie obọ ne egbe vberriọ nian, la wo wo. Vbe ọ sunu? Sister, agbọn ma ye na. Erha hia wa do na ya khian. Erha hia wa sẹ na khian. Ekpuse na wọ mwẹ nẹ. Vbe imẹ wa wa gbọn ẹre. Vbe ima wa gbọn ẹre. Ọ mẹ ghi ma na ho khọ a. Wa gbọn na wa lu ima ẹre vberriọ na. Sister, ọnii sẹ nian. Ẹ ghi viẹ. Vbe a i do a viẹ vbene a wa wẹ ne I ye khian ẹre, vbe ima rẹn ye. Sister, ọnii sẹ nian. Kpakpa ya rre a. Ọnii sẹ. Kpakpa ya rre a. Kpakpa ya rre a. Ala wo wẹ ivie, ọnii sẹ la ọ. Ah. Agbọn ne emwi ne ọ ma ye. Emwi ne baba tama mwẹ na, a gele wa khọn mwẹ ẹdẹ. Iye, ovbi amobọ wẹ erha mwẹ. Wa wẹ baba ẹre ne ọ ma na ho ne ọ ya obẹ ima. Yọ mwẹ ne uwẹ ẹre a ne ọ ma gu wẹ ta. Eye. Oya ne baba ya mẹ na, ọ gele wa da mwẹ. Rhunmwuda, I ma rẹn emwi ne ọ si ẹre ne baba na wa, Na, ọ ma unu ya obẹ ima. Ẹdẹ ghe wa sẹ na dia. Ọnise nia, Ivie, Ọnise. I wa rre agbọn na, ena ya wa sunu. A ghi rẹn, Osanobua ọkpa ghi rẹn, ne I ghi kpa nẹ, ena ọ gha sunu. Ovbi mwẹ, I ma wa bẹghe ikudẹ ra ye eghe, I ma wa dee, ne okpia ni wẹ mu. Mẹ ne ọ khian zẹ emwi mwẹ, ma te wa bẹghe ikudẹ ra. Baba! Ohian baba! Ohian baba! Ohian baba! Ah, baba, ohian vbe a ye mwẹ evba. Wẹ ni mudia khe wẹ nia. Baba, ya mu la owa. Ya mu ekpo la owa. Ọ mwẹ emwi ne I khian wa nọ wẹ re. Wẹ na vbe khin Maria? Ebi do emwi ne ọ siẹ, ne u na re ọtẹn mwẹ ne kherhe, emwi ma rua mwa, ẹrẹn ne ọ siọn mwa. Rhunmwuda, emwi hia ne I ye la gberra vbe ẹghẹ ne I ye na ra mwa, ne a na miẹn wẹẹ okpia vbe ẹvbo na, okhuo vbe ẹvbo na, kevbe etiẹn kevbe ọse, iran ma sẹtin rhie iyobọ nuẹn. Ọ si ẹmwẹ ima hẹ emwi ma rua mwa. Sokpan mẹ vbe ho ne imẹ vbe rẹn emwi ne ọ vbe siẹ, ne u na re mwẹ, I ma rhie aghọmwa. Ah! Ma rhie aghọmwa. Mẹ kene vbe do ye mwẹ rre. Ẹ, u mwẹ ne u ka ru. Iyuẹ ka mwẹ ọmọ eva, ọmọ eva. Kẹkẹ ọmọ okhuo ọkpa. Ọ ke do biẹ uwẹ. Hey! Emwi ne I la gberra, I ghi ghẹ ẹre ẹghẹ ne ọ ya biẹ wẹ, ọ ya vbe do ya re wẹ, I ma rhie aghọmwa, ọmwa i sẹtin rhie aghọmwẹ. Palọ ne I la gberra. Baba, Ọnise. Ẹdẹ gbe rhunmwuda, ọ ye te imẹ vbe egbe do ye wẹ ne ọ gberra. Aviọn gun ogun mwẹ. Isi vbe yan obo. Ide ni ka mu ekpo ye uwa nẹ. Ọma. Ẹ o, ẹ o, ẹ o, ẹ baba. Ide ni a viẹ vbe ẹre. Baba, wa rrie. Iran ọgẹdẹ, ọgẹdẹ ne ugbo. Na gbe. Ẹ, wa rrie, wa rrie, wa rrie, wa rrie. Iya, ẹ wọ sẹrẹ koko ban. A ghẹ emwi ne u mu ye rre. Maria! Maria! Baba! Maria! Gu mwẹ rre, gu mwẹ rre. Baba, baba. Baba, ẹyin sa wẹ! Ẹyin sa wẹ! Maria! Baba! Maria! Kpẹgbe ne u gia rrie owa! Maria! Baba, kpẹgbe ne u gia rrie owa! Maria! Maria! Lare ma. Uda ẹmwata, uda vbe. Erhan ne u yo vbo? Ọna wẹ ni. Wẹ iguọ iguọ rre ba vbe azẹn na. Ọkpan ni viọ ẹghẹ odẹ vbe ukpẹ ni. Ukpẹ ni viọ arugbo. Ukpẹ ni. Maria. Ẹ i ghe rere rriọ. Ẹzẹ ne I wẹ ne u yo ye ẹre. Iju ẹzẹ rre ne ye. Amẹ ne I sa ke ẹzẹ rre, ọ rre galọ vba, imẹ tuẹ, imẹ tuẹ ye. Imẹ tuẹ. Wa ghi guọ yi vbe azẹn na. Ẹdin ni wẹ ne u ya fan vbe ne ọ fan. Iye, I te yo. Sokpan obọ mwẹ ma sẹ nene idin. Ọ sẹ ẹre ma na fian. A ghi a fan. Uhunmwu mudia. U ma na mu idin ọghe erha ne u ya fan. I ma lu ẹdẹ. U ma lu ẹdẹ. U le emwa na wo. U le emwa wo. Mẹ wẹ wẹ ne ọ ya fan rre a? Ha, emwi ma rhuan mwa. Ẹ i mẹ. Ẹ i mẹ. Ẹdin ni, te uwa ya fan rre. Sa mwẹ ẹmwẹ obọ. Maria. Ọ gbuẹ yi, Maria. Ọ gbuẹ yi. Ọ hera mwẹ nọ. Ọ hera mwẹ. Ẹ o, ọmọ wa sunu na wa miẹn wẹ, ọ hera mwẹ. A gbuẹ kugba kẹghẹ na. Egbe wa wọ mwẹ. Egbe wọ mwẹ. Ọ na wẹ ne I ya fu, ọ na wẹ ne I ya fẹ ẹdin rre. I ghi sẹ ukpo, ẹdin ni ta gbe, obọ mwẹ ma suẹn. I na bu adiẹ wẹ, I na bu ẹdin ni ta gbe. Ọkọ, ọ wẹ vbọzẹ ma na do mu ye ẹdin ne I ya yin, ne I ya fian rre. I na mẹ lu ẹdẹ. Ọ sua gbe mwẹ. Wẹ ne okhuo, wẹ ne ọ mu ẹre ẹdin ya fian. Ọvbokhan erha ni, ọ ghi ba ẹre nọ. Rhunmwuda ẹre ne ọvbokhan erha ni. Sẹ, emwi ne ọ rrọọ orhiọn wẹ, ọ gualọ odẹ ke odẹ ne ọ ya khuẹ ye owa na. Erriọ vbe mẹ. Ogie mwẹ erha, ogie mwẹ sẹ. Emwi ne I ru vbe owa na, ẹ vbe rhie evbare mẹ. Ọ ghe evbare ne ọ rrọọ ni, mẹ a ye obọ gbe wẹ, ka mu wẹ wẹ ke ban kpa, I gha rhie evbare nuẹn. Ọ te vbene kherhe ọ gha gu mẹ guan sẹ, ọ wẹ ọvbokhan erha na wẹ egbe a gbuẹ. Egbe wọ mwẹ, egbe na ya wa wọ mwẹ. I do gele ya ẹkpẹtan wẹ, ọmọ ne ẹ mwẹ ye vbe ọkpẹn owa, I ghi rrie oya gbe. Ọghomwẹ na i gele wa ya rẹn. Iye, u ghẹ wu, u ghẹ wu ye. Ibude ọkpa ni vbe mwẹ vbe uwẹ. Kevbe ọ bu ẹre, te ọ da ẹtin yuẹ nọ, u bu iran, u ya tota ke iran vbe odọ, u kpa ye owa rre nẹ, ne ọ wa sẹ a ye. Eh? Ọma, wẹ sẹ, wẹ sẹ ne u na vbe sẹ ediọn do mwẹ, ẹdẹ mu nẹ. Ọma, ya sẹ emwa vbe akhuẹ, a wẹ ne I do gha rrie owa ẹdẹ mu nẹ, ẹdẹ mu nẹ, do gha gualọ mwẹ. Wẹ sẹ, ya rrie vbe akhuẹ, wẹ sẹ, ya rrie vbe akhuẹ. Adu, adu i vbe vbọ nian? Eh? Adu te tama mwẹ iran rre si, irẹn mẹ do ta emwa na hẹ na. Iye gha vbe rre ban nian, ọ wẹ mwẹ la owa, ọ khui mwẹ ye owa, I ghi vbe miẹn eke na miẹn ọmwẹmwẹ na. Maria. Ah, Adu. Ovbi epa, wẹ, emwa vbe wa sẹ? Wẹ vbe su mẹ sẹ, wẹ vbe gualọ eke a rrie. Ọ wa ma wẹ, Adu mwẹ ne ọ sunu wẹ. Emwa vbe wa sẹ? Ọ ma nọ, a wẹ, Maria. Ọni ke wa hẹn wẹ sin. Uwẹ ya hama mwẹ sin ghe ude. Ẹdẹdẹ gbe. U rhie evbare nẹ? Mẹ rhie evbare. Wẹ, ye wẹ. Mẹ rhie evbare nian, wẹ u ka mu evbare gu mwẹ vbe ugbo mwẹ na. Ne u mu gu mwẹ vbe ugbo, ọni ọkpa ye ọmwẹ ko si. Ne u na hama mwẹ uwa rre vbe ota na, ọ siẹ. Ugbẹn wẹ vbe ghe wẹ evbare rre owa. Wa vbe a die odọ mwẹ vbe odọ na ne u do rhie evbare. Iran wẹ wẹ evbare fo owa mwẹ. U khama mwẹ uwa rre vbe ota, mẹ gha rẹn egbe wa mu evbare mwẹ gbe. Ọ ma, wẹ wẹ zẹvbe awẹ ọmwa ne imẹ mwẹ ne uwẹ. Ọ gha dọghe ne imẹ fi uhunmwu imẹ ya ru ẹse ne uwẹ, sokpan ne oghọghọ a gu uwẹ. Mẹ mu egbe ne imẹ ya fi uhunmwu mẹ, sokpan ekinegbe imẹ ye gu uwẹ aro. Adu, wẹ sẹ. Osanobua khian deba ruẹ, vbene u ya rhie iyobọ mẹ mwẹ. Ẹ ghi kpọnmwẹ mwẹ. Wa wo gele na ni. Ẹho! Wa de o! I ma rhie mu ẹko. I ta gu rhie gbe vbe owa na. A miẹn nọ miẹn mwẹ. A miẹn nọ miẹn mwẹ. A miẹn nọ miẹn mwẹ. Ẹho! Ya gbe nẹ, iran wẹ te zọ wẹ kpo. Iran ma dọghe emwi ne ọ sẹ ne I na guẹ. Iran ma dọghe idiri. Ẹho! Wa de, I ma rhie mu ẹko. I ma rhie mu ẹko. I ma rhie mu ẹko. Wa go yi na. Wa go yi. Ni ọ ya rre ọmwa ma. U ma go vbe azẹ ne ọ de vbe ọvbokhan na. Ọni mẹ. Ẹo, ọ mwẹ emwi ne u ya rre ota na, ọ mwẹ emwi ne ọ rre ọvbokhan. Ne ọghan na na mu ẹko na, ovbi mẹ, ọ mu ẹko. Ivbi ọ ma khẹke ne I ku ijọ, ọ mu ẹko. A wẹ, Imaria. Imaria ne u gbe emwa na kugba kẹghẹ. Ebọ ighe vbe ọhan ma mẹ nene, u na wẹ owẹ ghi nọ. Ovbi ẹdọ mwẹ ovbi mwẹ. Ọ ya wẹ, wẹ khama wẹ, te u ma yi mwẹ osẹ vbe ẹvbo na. Mu mẹ ne u miẹn na. Mẹ ọ a dun. Ghẹ ovbi egbe wa, ghẹ eyi ọsifo. Iran yọ ghẹ Oshodi ne rọba. Vbene u miẹn mwẹ na, I mu ohan mwa. Wa zẹ, ọmwa ọ rhie azẹn nuẹn. Wa. Mọrọvbiẹ, I ya ye ẹ tu mwẹ nẹ na. Nọ wẹ gu guan vbe lọ. I ra viọ obọ eva khian wẹ họ. U ke ya wu ne ọ wegbe hẹn mwẹ. U ke vbe azẹn ne ọ ka vbe amwẹ ọka. Wọ ya rria. Wẹ wo, wẹ u gia ne u lele mwẹ a rrie owa. De ne a viọ ukpọn mwẹ vbe owa. Wẹ ne a kpokpọn yi. A vbe sẹ ukpọn nọ vbe miẹn dẹlẹ nuẹn, a ni wẹ tie ukpọn. Lele mwẹ a rrie owa, vbe gu mwẹ. Ghẹ okhuo, u gha danmwẹ mwẹ, wẹ ne ya zobọ ye aro. Wa miẹn, I ka zẹ ne iran ma khu wẹ vbọ. A la rhiarhia ye ukpe kia ye ra ne ọ wa gbọn ye yi. Zaza gha la wa gbe. Wa gbọn yi. Rhiarhia ra. Ya gba oghe wẹ. Ne ọmọ ne u hanmwa mọ yan. Uhunmwu a. Zẹ yọ ẹ, a zẹ agbọn zẹ emwi. Ya, wa mwẹ a gba o. Erriọ ya de emwi ne I ya rẹn mwẹ ra. Yekọ. Uwu evba ni na do biọ, I na rẹn wẹ, iye ghẹ wu. Eti iye mwẹ ma wu, usẹ vbe isẹ na rhọkpa rhọkpa, I ghẹ sọe. Emwi iran mwa ma kpẹvba, I na do biẹ nẹ, ne ọ ma rrọọ. Uwu evba, I na do biẹ ọmọ okpia. Erha na gha ghọghọ, ọ na kakabọ gha ghọghọ, ọ na do re ọmọ ẹgbẹ. A i kpẹvba, ọnii na do fi ya. Erha na gha mu ohu, ọ na mu ohu mẹ, ọ ma gha ghọghọ. Vbe evba ni, erha na ya rhie okhuo ọvbehe, ke do biẹ orhue, erha ma gha ghọghọ. Ogieva mwẹ ghi biẹ ọmọ okpia, erha na gha ghọghọ ye oghọghọ rre uwu evba, ẹna ọ ma i kpẹvba, ẹdẹ na do họ ọmọ, ọmọ na do wu. Ọmọ ghi wu, erha na do mu ma zẹ, I ghi mẹ rre mẹ ọgbọmọ, ọ ya mwẹ ne I ya kpa. Iye, erriọ wa ya sunu vbene uwẹ wa tae na. Hey. Ye. Vbọzẹ wẹ ma na gie emwa ya rinmwian, te uwa ya rinmwian. Etẹn erha vbe ivbi ẹvbo hia, iran ya rinmwian erha vbe ẹvbo ugban. Ọ ya mwẹ viọ uwa mwẹ, mẹ na gha die Ẹdo. Na do uwa emwi ne ọ wu uwa. Ẹghẹ ne I na wan de ye, aro mwẹ sẹ eso. Sokpan I ma rẹn vberriọ ya sunu. I ma rẹn vberriọ ya dee. Vbọzẹ wẹ ma na rọnmwẹ ọdọ vbe? De te uwẹ rọnmwẹ ọdọ vbe? Agbọn a ma ma sẹ ne ima ye na. Kakabọ, wa lele okpia vbe. Ọmọ, I to ghẹ Osanobua ye obọ kẹ rre uwa khuan, ne ọ dẹ gbe ra dee. Ne ọ zẹ ne a ma rọnmwẹ ọdọ vbe. Iye. Te ọmwa ne Osanobua rhie obọ kan rre, erha imẹ na du, ne ovbi ẹgbẹe wa re, eyẹ Osifo, iyẹn ye Oshodi ne erha ọba, ẹ wẹ wẹ ọ dẹgbe bu uwa dee. Ọ wẹ emwi irẹn khin, wẹ emwi atẹn mwẹ nẹ, ẹ fi ẹe werriẹ. A du ne erha imẹ ye, ẹ sẹtin werriegbe bu uwa dee, ẹ ghi miẹn emwi ne ọ ya wẹ ru. Iye ghẹ wu o.